Hello, ripengrang, dengmang changsatai rimchaksoa, na·simang sakantikon ia Garo Mix Ko·atom channel-ona. Da·alba anga na·simangna ia ge·sa update koborko ra·baenga. Ian batanggimin somoirango a·sel obosta ong·anggipani gimin na·simangna ia video-de ong·angen. Ripengrang, na·simangna ia May-ni 16 tariko a·sel obosta ong·gipani gimin ia video-de ra·baenga. Uni ba Selsella block-ni ning·o dongenggipa je songni biapkon Golagri ba Dilnapara ine mingachim, ia songo a·sel obosta ong·gipani gimin na·simangna ia video-ni clips-ko ra·baenga. Uni gimin na·simang hai niangbo da·o. Ripengrang, ian na·simang da·o nikangna gita man·enga. Uan a·sel obosta ong·gipade uan West Garo Hills, Meghalaya. Dakeming uan Selsella block-ni ning·o dongenggipa ia a·sel obosta ong·gipani songara Golagri ba Dilnapara ine mingachim, ua songo a·sel obosta ong·aha. Dakeming bang·a manderangni nok jamrang nosto ong·atanirangko na·simang ia nikangna gita man·enga. Uan Mongolbar attamo ong·a obosta, na·simang ia da·o nikangna gita man·enga. Dakpile nok jamrang bi·kningaha ba bi·jemjemahamo, dakpile balwa mikka rakanichi. Dakeming na·simang nisoenggipa sakantikon mitela.